Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 100 ытла техника, курав, калаҫу. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче уй кунӗ иртет. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче карантин. Исток агрофирмӑн сунар лапамӗнче чирлӗ хир сыснине тытнӑ. Этем шӑпи мӗнрен тата камран килет? Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе Ҫын пурнӑҫӗ ятлӑ мистикӑллӑ драма халӑх умне тухрӗ. Ҫулсерен хӗрӳ вырма пуҫланиччен республикӑра уй кунне йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал та вӑл Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче иртет. Раҫҫейри 17 регион ял хуҫалӑх техникин куравне килсе ҫитнӗ. Вӗсем уй-хирте ӗҫлемелли 100 ытла ҫӗнӗ йышши хатӗрпе паллаштараҫҫӗ. Беларуҫрен те ӗҫлӗ ушкӑн ҫитнӗ. Курава республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Ӑшӑ ҫилӗ вӗрнипе пучахсем тинӗсри хум евӗр хумханаҫҫӗ. Уй кунне килекен пур ҫынна та сӑнав лаптӑкӗсем илӗртеҫҫӗ. Пӗрисем киленсе пӑхаҫҫӗ пулсан, теприсем килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ вӑрлӑхсене районировать тӑвиччен ытти ҫӗртре малтан килсе ҫак делянкӑсене акса пӑхаҫ, кӑтартаҫ. Удобрени тӑвакансем те вӗсен удобрение сапсан мӗнлерех ӳсен-тӑран аталанса пынине вара хуҫалӑхсем пӑхаҫ те килӗшсен те вара лайӑх вӑрлӑхсене, лайӑх удобренисене, лайӑх имҫамсене туянма пултараҫҫӗ. Ҫав пек делянкӑсем те питӗ нумай. Сӑнав участокӗсем пурри ҫӗрпе ӗҫлекенсене самай пулӑшаҫҫӗ. Михайловка ялӗ ҫывӑхӗнче ял хуҫалӑх техникин чӑн-чӑн хули ӳссе ларни те тыткӑнлать. Ҫӗршыври компанисем ака-суха ӗҫӗсене тӑвакан, имҫамлакан, тухӑҫ пуҫтаракан трактор-машин кӳрсе килнӗ. Пӗчӗк габаритлӑ техникӑсем пурри те савӑнтарать, мӗншӗн тесен эпир иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ хӑйсене хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекен ҫынсем валли тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем туса пыратпӑр. Ку пулӑшу вӑл Раҫҫей Федерацийӗнче темиҫе регионта кӑна, мӗншӗн тесен енчен те Раҫҫей Федераци правительствинчен ҫичӗ тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парса пыраҫ Пӗтӗм ҫӗршывӗпе пулсассӑн, пӗтӗм регионта, вот пирӗн Чӑваш Республикинче кӑна тепӗр ҫичӗ тӗрлӗ енлӗ пулӑшу ҫак ҫакӑн пек ӗҫлекенсем ҫынсем паллӑ пур. Ҫав шутра вӑл ӗнтӗ ҫакӑн пек пӗчӗк техникӑсене илнӗ чухне 40% таранччен субсидине тавӑрса парасси. Хир кунне ӗнтӗ эпир 2006 ҫултанпа ирттеретпӗр Чӑваш Республикинче. Чӑнах та ун калӑпӑшӗ ӳссе-ӳссе пырать, пурте куратпӑр, лаптӑкӗ те ӳссе пырать, кунта килсе хутшӑнакансен шучӗ те ӳссе пырать. Кӑҫал 80 ытла тӗрлӗ предприяти, экспозицисем кунта килнӗ 17 регионтан. И вӗсем килмен пулнӑ пулӗччӗ, если ҫак выставка ну, кирлӗ пулман пулсан, халӑха кирлӗ пулман пулсан, кунта чӑнах та тӗрлӗ договорсем нумай тӑваҫ, тӗрлӗ соглашенисем, техника та туянаҫ нумай. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем специалистсенчен те сӗнӳ-канашлу илме пултараҫҫӗ. Уй кунӗ курав чи малтанах ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан лапам. Мӗншӗн эпир ҫак ҫакӑн пек мероприятисенче хутшӑнатпӑр? Паллах, эпир ял хуҫалӑх предприятийӗсене тимлӗрех, тӗплӗнрех тӗпчесе пӗлме, хуҫалӑхсенче ӗҫлесе пыракан ертӳҫӗсемпе, тӗп специалистсемпе тӑтӑшах калаҫса хуҫалӑхра пулса ӳсен-тӑран ҫитӗнтернӗ ҫӗрте тӗрлӗ проблемӑсене ыйтса пӗлсе ҫав проблемӑсем сӳтсе явнӑ ҫӗрте тӗрӗс сӗнӳсем панӑ ҫӗрте хутшӑнать. Паллах, вӑй хумасӑр ҫӗр тухӑҫ памасть. Тӑрӑшса ӗҫлекенсене уй кунӗнче тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Борис Андреев. Чӑваш Енре сыснасен Африка чумине тупса палӑртнӑ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче Исток агрофирмӑн сунар лапамӗнче хир сыснине тытнӑ. Унӑн суллине сунарҫӑсем тӗрӗслеве ярса панӑ. Вӑл чӗр чун чирлӗ пулнине палӑртнӑ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнче хушу кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче карантин. Ку йӗрке ятарлӑ хушу кӑлариччен вӑйра пулӗ. Сыснасен Африка чуми сикекен хӑрушӑ чир. Унпа килти тата хир сыснисем чирлеҫҫӗ. Амак ҫаклансан 5-10 кунтан выльӑх вилет. Чӗрӗ юлсан та вӑл сикекен чиртен хӑтӑлаймасть. Африка чумин вирусӗ ҫав тери тӳсӗмлӗ. Типӗтсен те, шӑнтсан та хӑвӑрт пӗтмест. Инфекциллӗ сысна ашӗнче вӑл 5-6 уйӑх упранма пултарать. Республикӑра тупса палӑртнӑ амака хир сысни ҫаклатнӑ пулнӑ. Шӑмӑрша тӑрӑхӗнче ограничительнӑй мероприятисем иртӗҫ. Ҫапах та калас килет, паянхи кун та килте сысна кам усрать, усне изъятие те пӗр ун пек хӑрушлӑхсем ҫуккӑ. Ҫавӑнпа калас килет, кам сысна усрать, ҫавӑн пекех пирӗн ветслужбӑна патне пымалла, регистраци тумалла. Ҫавӑн пекех те вӑрмана, кам сысна усрать, вӑрмана ҫӳремелле мар. кӑҫта хир сыснисем курӑнма пултараҫ. Ҫав пекех те калас килет, вот, пищевые отходы тетпӗр, пищевые отходсене ҫитермелле мар сыснасне, ҫак чир ҫав пек сарӑлма пултарать. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче паян контрольпе сӑнав пункчӗ ӗҫлет. Хальлӗхе кунта выльӑх-чӗрлӗх илсе килме те, илсе тухма та юрамасть. Ҫавӑн пекех Африка чуминчен асӑрханса ҫак йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Сыснасене хупӑнса тӑракан пӳлӗмсенче тытмалла, картишне кӑлармасӑр ҫитермелле. Ытти выльӑхпа пӗрле апатлантармалла мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Чулхула облаҫӗнчи саккун кӑларакан пуху ҫумӗнчи ҫамрӑксен парламенчӗ тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнчи ҫамрӑксен палати килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Чулхулари ҫамрӑксен парламенчӗ саккун ҫырса хатӗрлеме пултарать. Сӑмахран, ялта пурӑнакан ҫамрӑксене паракан тӗреве ӳстерессипе. Ку ирӗке вӗсем ҫӗршывра вунсаккӑрмӗш илнӗ. Чӑваш Енри ҫамрӑксен палатин ку ирӗк хальлӗхе ҫук. Ҫапах та вӗсем те ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне тӗрлӗ пуҫарупа тухаҫҫӗ. Шӑпах яшсемпе хӗрсен шухӑшӗпе иртнӗ ҫулта 10-мӗш сессинче Чӑваш Республикинчи патриотла воспитани пирки саккун йышӑннӑ. Капла документ ҫӗршыв шайӗнче ҫуккине те палӑртмалла. Ҫакӑнтан та питӗ хастар ӗҫлерӗҫ пирӗн ҫамрӑксен палати. Чӑнах та вӑл ҫамрӑксене. Ҫавӑнпа та тата нумай ӗҫсем вӗсем туса пычӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ питӗ Донбаса та ытти пирӗн СВО поддержка пирӗннисен тесе унта та кайса та пирӗн халь 20 ҫамрӑк кайма хатӗрленнӗ, вӗсем вӗреннӗ, вӗсенчен ҫирӗмӗшӗнчен те тӑхӑрӑшӗ анчах карӗҫ унта волонтерсем пулса ӗҫлеме. Чулхулари ҫамрӑксен парламенчӗн пайташӗсем Шупашкарти электроаппарат заводне те ҫитсе курчӗҫ. Кӳршӗсем валли экскурси ирттерчӗҫ. Предприятинче телекӗпер мелӗпе усӑ курса Донбаспа ҫыхӑнчӗҫ. Таврана каҫ сӗмӗ ҫапсан урамсенче ҫутӑ ҫутасси пирки калас пулсан аякка кайма кирлӗ мар. Ку Шупашкар хулинчи Байконур микрорайонӗ. Ҫак ыйту ҫурт-йӗр хӑпартма пуҫланӑранпах пӑшӑрхантарать кунта пурӑнакансене. Тинех лав вырӑнтан тапранчӗ. Байконур микрорайонта пурӑнакансен чӑрмавӗ – ҫутӑ ҫукки. Тимлӗн сӑнаса пӑхсан темиҫе ҫурт ҫине ятарлӑ датчикпе вырнаҫтарнӑ лампочкӑсем мӗскӗннӗн, чӗпӗ куҫӗ пек ҫутнине курма пулать-ха. Анчах та ҫак пӗчӗк пахалӑхлӑ ҫутӑшӑн пурӑнакансем хӑйсем укҫа тӳлени питӗ кулянтарать. Валентина Васильева кунта 2016-мӗш ҫултанпа пурӑнать. Урамра ҫутӑ ҫитменни унӑн сывлӑхне сиен кӳнӗ. Нумаях пулмасть вӑл тӗттӗмре ӳксе аллине сиктернӗ. Тӗттӗмре ӳксе вывих пулнӑ. Ҫутӑ питӗ кирлӗ. Каҫпа ҫӳремешкӗн ҫулӗсем те начартарах та питӗ кӗтетпӗр. Ҫынсене ҫутӑпа тивӗҫтермеллех. Кунта пурӑнакансем тӗллевлӗн талпӑнса урамсенче ҫутӑ пуласса тинех кӗтсе илӗҫ. Ҫутӑпа питӗ япӑх. Стена ҫинче ларакан лампочкӑсем усӑм ҫула ҫутаймаҫҫӗ. Урӑх лампочкӑсем ҫуккӑ ҫул тӑршшӗпе. Юпасене лартнӑ лампӑсем кунта ҫута ҫутаканнисем ҫуккӑ. Шупашкарти ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗ Байконур микрорайонта пурӑнакансен ыйтӑвне Чӑваш Республикин территорийӗнче хальхи хула хутлӑхне йӗркелесси программа шайӗнче пӑхса тухрӗ. Проектор пӗрлешӳ сметӑна ҫирӗплетнӗ. «Волгаремстрой» организаци ҫитес вӑхӑтра ку тӑрӑхри урамсене ҫутӑпа тивӗҫтерес ӗҫе пуҫӑнӗ. Ӑна валли 300 пин тенкӗ пӑхса хунӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн ӗҫе пуҫӑнмалла. Ҫав вӑхӑтранах ҫак ыйту питӗ ҫивӗч ыйту вӑл микрорайон Байконурта. Ҫавна шута илсе 2019 ҫултан пуҫласа Шупашкар хулин бюджетӗнчен самаях укҫа-тенкӗ уйӑрма пуҫланӑ. Микрорайонта урамри ҫутӑ ыйтуне татса парас тесе 2020 ҫулта ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Паянхи кун тӗлне аукцион ирттернӗ. Тулли мар яваплӑх общество «Волгаремстрой» организаци аукциона выляса илнӗ. Бюджет тухӑҫлӑхӗ 6 процентпа танлашрӗ. Ӗҫӗсене пӗрремӗш октябрь тӗлне пурнӑҫламалла. Кӑҫалхи хура кӗркунне ҫак микрорайонта пурӑнакан ҫынсемшӗн асра юлӗ. Вӗсене вунӑ ҫула яхӑн кӗтнӗ хыҫҫӑн ҫутӑпа тивӗҫтерӗҫ. Ҫутӑ малашне пулассинче иккӗленӳ пулмалла мар, тесе ҫирӗплетеҫҫӗ ку ӗҫ-пуҫа уҫӑмлатакансем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Юрий Марков. Ачасен туризмне аталантарас тесе ҫӗршывра лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ку енпе час-часах тӗрлӗ сӗнӳ хатӗрлеҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ертсе пынипе тепӗр анлӑ лару иртрӗ. Ӑна Мускав хулинчи правительство ҫуртӗнче йӗркелерӗҫ. Раҫҫейре 30 миллион ытла ача пурӑнать. Ҫул ҫитменнисен туризмне аталантарассипе тимлекенсем вӗсене ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗпе, паллӑ вырӑнӗсемпе паллаштарасшӑн. Ҫакӑ Тӑван ҫӗршыва, унӑн историпе культурине вӗренме ҫӑмӑллӑх туса парать. Пӗлтӗр Мускавра ку программӑпа 11 пин ытла шкул ачи паллашнӑ, ҫул ҫӳреве тухнӑ. Кӑҫал вара ачасен шутне виҫӗ хут ӳстересшӗн. Ку ырӑ пулӑма тӗп хулара ҫеҫ мар, регионсенче те пуҫарса ярасшӑн. Кӑна валли федераци хыснинче 200 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫул ҫӳревре кашни ача валли лайӑх мелсем туса параҫҫӗ. Анлӑ ларура Пушкин картти пирки уйрӑм ыйту тӑратрӗҫ. Ӑна ачасен ҫул ҫӳревӗнче те усӑ курмалла тӑвасшӑн. Ҫул ҫитменнисен туризмне аталантаракансен тепӗр ушкӑнӗ Третьяков галерейинче пухӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова. Турцирен, Испанирен, Швецирен, Китайран, Швейцарирен килнӗ тата Раҫҫейри ытти регионта пурӑнакан яш-кӗрӗм Тури Ачакри чӑваш хресченӗн музейне ҫул такӑрлатнӑ ӗнтӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан яшсемпе хӗрсем те «Манӑн ҫул ҫӳрев кӗнеки» проектпа килӗшӳллӗн регионти паллӑ 38 вырӑна ҫитсе тавра курӑмне аталантараҫҫӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа ҫӗртме уйӑхӗнчен шкул ачисем валли ҫуллахи кану программи республикӑра ӗҫлесе кайрӗ. Унта вӗсем Чӑваш Енри вӑйлӑ аталанакан предприятисен, культура, ӑслӑлӑх ҫурчӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ. Ачасем ҫуллахи вӑхӑтра 38 ҫӗре ҫитсе курма пултараҫҫӗ. 1984 ҫулта 43 ҫулла Аркадий 43 ҫулла колхоз председателӗ пулса ӗҫленӗ Аркадий Павлович Айдак пуҫарнипе туса лартнӑ. Музейӗн тӗп тӗллевӗ – чӑваш халӑх историне, культурине, йӑли-йӗркесене сыхласа хӑварасси. Ҫӗртме уйӑхӗнче 30 пин ытла шкул ачи ҫак программӑпа усӑ курнӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров утӑ уйӑхӗнче те шӑпӑрлансем кану вӑхӑтне усӑллӑ ирттерессе шаннине пӗлтерчӗ. Ятарлӑ кунчӑкра ачасен ку е тепӗр вырӑн мӗнпе асра юлнине ҫырса пымалла. Юлашкинчен камсем пур ҫӗре те ҫитсе ӗлкӗреҫҫӗ, вӗсем валли кӑсӑклӑ, паллӑ ҫынпа тӗл пулу йӗркелеҫҫӗ. Хура пӳртре питӗ килӗшет ачасене. Ӗлӗк хресченсем мӗнле пурӑннине каласа кӑтартсан вӗсем чӑнах та тӗлӗнмелли тӗлӗнеҫ. Кӗлетре кайран унта каласа кӑтартатпӑр. Унта эпир тыр-пул упратпӑр кӗлетре, ытти ӗҫ хатӗрӗсене упратпӑр. Тата ачасем питӗ ӗлӗкхи ал арманӗпе тыр авӑртма юратаҫ. Уна авӑрттаратпӑр. Пахчара йӗтӗн акса ҫитӗнтеретпӗр. Йӗтӗнрен чӑваш хресченӗсем кӗпе ӗҫлесе тӑхнӑ. Мана ку экскурси питӗ килӗшрӗ. Экскурсоводҫӑ питӗ лайӑх каласа пачӗ, питӗ лайӑх ирттерчӗ. Мана питӗ килӗшрӗ. Эпир ӗлӗкхи уяв пирки пӗлтӗмӗр, хамӑр та нумай выляса пӑхрӑмӑр. Музей ӗҫченӗсем таврари культура учрежденийӗсенче вӑй хуракансем чылай ҫул пӗрле ӗҫленӗрен туслӑ ҫемьери пек. Ҫул ҫӳреве тухса ҫӳрекенсене те 19-мӗш ӗмӗрти савӑт-сапа, ӗҫ хатӗрӗ, йӑла-йӗрки пирки каласа пама кӑтартма пултараҫҫӗ. Чӑваш хресчен музейӗнче пысӑк уяв. Районӗпех пир патне ачасем хӑнана килчӗҫ. Ватти та, вӗтти те пурте пур. Пурне те интереслӗ. Кашнийӗ чӑваш культурипе паллашать. Шкул ачисене ӗлӗкхи йӑла-йӗркене аса илтерсе улаха лартаҫҫӗ, ташӑ картине тӑратаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков. Этем шӑпи камран тата мӗнрен килет-ши? Чӑваш патшалӑх драма театрӗ утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнче куракансене ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе Василий Иванов ҫамрӑк режиссер «Ҫын пурнӑҫӗ» ятлӑ мистикӑллӑ драмӑна халӑх умне кӑларчӗ. Ӑна Леонид Андреевӑн пьеси тӑрӑх хатӗрленӗ. Акӑ сирӗн умра этем пурнӑҫӗ иртӗ. Хӑйӗн тӗксӗм пуҫламӑшӗпе тата тӗксӗм вӗҫӗпе. Ҫулӑм ҫине пӑхӑр. Ку этем пурнӑҫӗ. Этем пурнӑҫӗ те ҫак ҫулӑм пекех, кирек мӗнле вӑхӑтра та сӳнме пултарать. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсем ҫынна ҫапса хуҫма та, чуна ҫирӗплетме те пултараҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫӗ тӑршшӗпех тӗрлӗ вӑйсем ун йӗри-тавра ҫӳреҫҫӗ. Анчах та ҫын курмасть, курмасть пулин те куҫӗпе, туять вӑл. Тепӗр чухне вот хирӗҫ те кайма тӑрать, тепӗр чухне вӑрҫать те, тепӗр чухне тав сӑмахӗ те калама пултарать. Ҫак тӗрлӗ вӑйсене спектакльте карчӑксем калӑплаҫҫӗ. Вӗсем ҫыннӑн пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем чухне килеҫҫӗ. Сӑмахран, хӗрарӑм ача ҫуратнӑ чухне. Эпир пилӗксемӗр тавлашатпӑр. Пӗри калать вилет тет, тепри калать ҫуратать вӑл тет, вилет, ҫуратать. Эпир тавлашатпӑр. Хамӑр та пӗлместпӗр, мӗскер пулса тухать, но вот тавлашатпӑр эпир. Йывӑр, йывӑр ҫын шӑпине татса пама. Унта вӑл ҫуралать те кайран вилет. Хӑш вӑхӑтра ун ҫуралмалла, хӑш вӑхӑтра вилмеллине вӗсем хӑйсем те пӗлмеҫҫӗ. Вӑл мӗнле пурнӑҫ хӑй ҫавӑн патне илсе ҫитерет. Ҫын вӗт-ха вӑл пӗлсе тӑрсах ачана ҫуратать, ача вӑл вилет пурпӗрех. Пӗлсе тӑрсах ҫурататпӑр. Пӗлсе тӑрса, вӑл вилессине пӗлсе тӑрсах пурте вилме ҫуралатпӑр. Пьеси те ҫавӑн ҫинчен. «Ҫын пурнӑҫӗ» спектакль мистикӑллӑ драма. Тӗп сӑнарсене Евгений Урдюковпа Светлана Лукиянова калӑплаҫҫӗ. Вӗсен ячӗсем те ҫук – ҫын тата арӑм. Кунта Леонид Андреев ҫырса кӑтартнӑ ман шухӑшпа эп шутлатӑп, пӗр ҫынна кӑна мар, пӗтӗм ҫынсене, тӗнчере пӗтӗм ҫынсене ман сӑнар вылять пӗтӗм ҫынсене. Ҫавӑнпа ятне паман тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пек вырӑсла каласан философи питӗ пысӑк нумай ҫакӑнта, этем. Ҫӗнӗ спектакле курма йышлӑн килнӗ, залра пӗр пушӑ вырӑн та ҫук. Ҫапла жанрсемлӗ спектакльсемшӗн куракан тунсӑхланӑ ахӑртнех. Залри кашни ҫынах этемре хӑйне шырарӗ тейӗн. Ҫын пурнӑҫне чӑннипех тӗрӗсех кӑтартаҫҫӗ. Ҫамрӑк чухне ҫынсем укҫасӑр, выҫӑллӑ пурӑнни те пулнӑ. Эпир те студент чухне выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑннӑ. Пуянланнӑ-ҫемӗн, укҫаллӑ-тенкӗллӗ пулнӑ-ҫемӗн пысӑк капмар ҫурт тунӑ хыҫҫӑн ыттисене ытлах палласшӑн те мар. Эпир Ҫӗрпӳ районӗнчен, Тавӑшкасси ялӗнчен. Килӗшрӗ спектакль, потому что хӗрарӑм пурнӑҫӗнчен мӗнле ача ҫуратать, мӗнле йывӑрлӑхсем унта, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, кӳршӗсемпе мӗнле пурӑнни, туслӑ пурӑнни. Самое главное, кӳршӗсем пулӑшчӑр пӗр-пӗрне. Леонид Андреев пьесӑна 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех ҫырнӑ. Выляса илнӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе ытларах тумтир ӗҫленӗ, кирлӗ хатӗр-хӗтӗр туяннӑ. Спектакль питӗ ӑнӑҫлӑ и спасибо режиссерсене, художниксене костюмсем питӗ вӑйлӑ тунӑ. Спектакль пынӑ вӑхӑтра куракансем 5 хут, вӗҫӗнче вара тӑрсах чылайччен алӑ ҫупрӗҫ. Ку эрнере Чӑваш драма театрӗнче сезон хупӑнать. Эппин, «Ҫын пурнӑҫӗ» спектакле ҫӗнӗ сезонта ҫеҫ курма пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.